Фи махуэр, фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ. Сэ Молэ Левент, Къэсейхьэблэ, Шэрджэсым, Хьэбэз районым къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэшхуэ сыкъызох. Фэри тӏэкӏу ипэ федэӏуащ ди щӏэблэр, ди гуп дахэр, макъамэ дахэхэр еуаси, а гуп дахэм теухуауэ тӏэкӏуи упщӏэхэр есту, нэхъ фыкъэзгъэцӏыхуну сыхуейщ абы щхьэкӏэ мы гуп дахэмкӏэ апхуэдэу упщӏэхэр есту тӏэкӏу дыуэршэрын жесӏащ. Аращи, псалъэр сэ сымыгъэкӏэхыу мы гупым теухуауэ си упщӏэхэр фестын жызоӏэ. Иджы япэкӏэ фыкъэбгъэцӏыхумэ, иужькӏэ мы гупым теухуауэ хъыбар фыкъыдэтмэ, си гуапэщ. Си цӏэр Асиятщ. Мы си щхьэгъусэ Азэмэтыр и гъусэу мы сабийхэм драунэфэщӏ. Гупыр зэхэзышар дэращ. Тхузэфӏэкӏыр дощӏэ, ди адыгэр Алыхьым нэхъри дригъэфӏакӏуэ. Дэнэ фщымыӏэми, Псори дыадыгэ, псори дызыщ. Алыхьым дэнэ дыщымыӏэми, ди макъамэр щызыкӏэ, ди бзэр щызыкӏэ, дэнэ дыщымыӏэми дызэхуэзэжынэ псори. Фыкъакӏуэми фыдэдей, дынакӏуэми дыфэфей, Алыхьым адыгэ тӏэкӏур дигъатхъэ. Нтӏэ, унагъуэкӏэ мы гупым яужь дит жыпӏащи, Унагъуэм адрей лъэныкъуэми дынеупщӏынщ. Мы ӏуэхур мы гупым теухуауэ дауэрэ къежьа хъуа? Хэт и гупсыса мыпхуэдэ зы мыпхуэдэ зы лэжьыгъэ утыку ирылъхьэнщ, мыпхуэдэ зыгуэр хъумэ дахэ хъунщ жыпӏэу жиӏэу дауэрэ къежьа хъуа мы ӏуэхур? Гупыр ядэ жыжьэу уплъэжмэ, псори зипкъ къикӏар а ӏэмэпсымэ, макъамэ ӏэмэпсымэ шыкӏэпшынэрауэ солъытэ сэ. Ар а шыкӏэпшынэр къытӏэрыхьа хъуат, шыкӏэпшынэр дыщӏа хъуати, абы макъамэ къибгъэкӏын хуейти, хуэмурэ щэнхабзэ еджапӏэм сыӏухьа хъуати, абдей сабийхэр зэхуэтшэсын щӏэддза. И тӏэкӏу къыдэхъулӏэми къыдэмыхъулӏэми хуэмурэ мис мыпхуэдэ гуп дахэ хъуащи, дрогуфӏэ, дрогушхуэ. Уэли дахэ жытӏэкӏэ дыкъэдгъэнэм лъэш жытӏэнси, нэхъыфӏщ. Къумыкъухэ сащыщ, си цӏэр Камилэщ. Адзынхэ сащыщ, си цӏэр Сабинэщ. Мыкӏытӏэхэм сащыщ, си цӏэр Каринэ. Дамэлейхэ сащыщ, си цӏэр Амир. Уэзхэ сащыщ, си цӏэр Самирэ. Джатэхэ сащыщ, си цӏэр Зуридэ. Сидакъхэ сащыщ, си цӏэр Амирэ. Ашэмэз и пшыналъэм иджыпсту дыкъыфхуеуэнущ. Гупым теухуауэ тӏэкӏу хъыбар къызэптащ, ауэ уи цӏэр, унагъуэцӏэр жыпӏэмэ, зыгуэркӏэ Тыркумкӏэ еплъу уи унэкъуэшхэр щыӏэмэ. Си цӏэр Азэмэтщ, Ашыбокъуэхэ сырай. Си гуапэ хъуащ. Нтӏэ, дэтхэнэрэ ӏэмэпсымэхэр фыгъэсэбэпрэ? Тӏэкӏу ипэ слъэгъуам хуэдиз фи гупыр мы ныщхьэбэ къэкӏуам хуэдиз, амэ гупым иджыри мы ныщхьэбэ къэмыкӏуауэ, къэмыкӏуэфауэ Хэт хэту зыгуэрхэр щыӏэу пӏэрэ? Мы гупым фи лъэныкъуэкӏэ къикӏауэ щӏалэ къытхэтщ, мы гъэм къиухауэ, Сердар мы гъэм къиухри, абыкӏэ еджапӏэ щӏыхьэну нэкӏуауэ экзамен ет. Зэрытхэмытыр ди жагъуэ мэхъу иджысту, ауэ къиуха мы илъэсым. Зы хъыджэбз цӏыкӏум къиухри еджапӏэ кӏуэжа къудей. Къахэтӏысхьэну нэхъ мыбыхэм, мы сабийхэм нэхърэ нэхъ цӏыкӏуу сабий гуп диӏэ иджыри. Мыхэр мы илъэсым еджэжмэ къаух щӏэнхабзэ еджапӏэр. А илъэс къакӏуэ абы я пӏэм къиувэн нэхъ цӏыкӏуху диӏэ сабийхэр. Нэхъ цӏыкӏухэр фиӏэ, сыту дахэ, сыту лъэщ ар, сыту ди насып жызоӏэ, фи насып жызмыӏэу ди насып жызоӏэ. Нтӏэ, мы гупым хэтхэм тӏэкӏу псалъэ еттын жызоӏэ, хуит фыкъащӏмэ. Фи цӏэхэр, фи унагъуэцӏэр жыпӏэмэ, иужькӏэ мыпхуэдэ уэ шыкӏэпшынэт ара уеуэр? Нтӏэ, дауэрэ укъежьа хъуа? Шыкӏэпшынэр дауэрэ уеса хъуа? Абы теухуауэ зыгуэр жыпӏэмэ? Сэ си анэм фӏэгъэщӏэгъуэнти, уедгъэплъын жиӏэри сыкъигъэкӏуати, сэри сигу ирихьыжри, сеуэн щӏэздза. Абы хуэдэ а укъэкӏуам зикӏ яужь уимытауэ апхуэдэ зикӏ уеуэфтэкъым, араӏэ? Хьэуэ, сеуэфтэкъым. Абдей хуэм-хуэмурэ зэбгъэщӏа хъуащ, ара? Нтӏэ, нэхъыбэ иджы пшынэм еуэнур нэхъ еуэнур нэхъ я гуапэщи, Шыкӏэпшынэ, шыкӏэпшынэр нэгъуэщӏ ди адыгэ иджы пшынэ еуэхэм я жагъуэ иремыхъу, ауэ шыкӏэпшынэ ирохъу къамыл хуэдэ ди адыгэ культурэм нэхъ дгъэсэбэп ӏэмэпсымэхэр зэрахьэр сэркӏэ нэхъ дыкъэтӏэтын нэхъ лъапӏэ тлъагъун хуейуэ сызолъытэ. Зэрыжысӏам хуэдэу ди пшынауэхэр зыгуэркӏэ ямыдэнкӏэ хъунси, сыт щхьэкӏэ шыкӏэпшынэр укъыхэпхауэ? Сэ шыкӏэпшынэ къыщӏыхэсхар ар пасэрей инструмент. Сэ шыкӏэпшынэ къыщӏыхэсхар ар пасэрей инструменту сфӏэгъэщӏэгъуэнти, сеплъын жысӏэри къыхэсхри, итӏанэ сигу ирихьыжри сеуэн щӏэздза. Илъэс дапщэ хъуа мыбы яужь узэритырэ шыкӏэпшынэ уеуэну? Илъэсищ. Илъэсищым мыпхуэдиз хъуащ. Нтӏэ, иджыри ар нэхъыфӏ сщӏыну жыпӏэу гупсысэуи? Иджыри зы илъэскӏэ абым иджыри сыт щыгъуи сеуэнущ, зыщызгъэгъупщэнукъым а инструментыр. Тхьэразы пхухъу. ӏэмэпсымэр. Нтӏэ, пшынауэхэр тӏэкӏу дыубакӏэ, тӏэкӏу мыщытакӏэ пшынауэм псалъэ еттын жызоӏэ. А пшынауэхэри шыкӏэпшынэ йоуэ, ахэри. Пшынауэ къудейкъым, шыкӏэпшынэри ягъэбзэрабзэ. Нтӏэ, уэри укъацӏыхуа нэужьым дэтхэнэ ӏэмэпсымэхэр уеуэрэ мы гуп дахэм? Абы теухуауэ хъыбар къызэптмэ си гуапэщ. Сэ пшыни шыкӏэпшыни соуэ. Шыкӏэпшынэ пшынэри? Пшыни шыкӏэпшыни тӏуми соуэ. Уи, машаллах, ӏэзагъэ хъарзынэ, гъуэзэджэ хъарзынэ уи. Нтӏэ, мы упщӏэр уэстыну, нэхъ дэтхэнэра нэхъ уи гур епту уеуэр дэтхэнэра хуэдэ упщӏэ уэстынкъым, тӏури фӏыуэ болъагъу сэ сыгурыӏуэмкӏэ. Нтӏэ, даурэ мыпхуэдэ гупым ухэтым и мыхьэнэр сыт уэркӏэ? Гупым щыхэткӏэ сыт къывитыр хуэзгъэкӏыжынщи, къыуитыр къозгъэцӏыхун жэуэ псынщӏэ ӏейуэ. Гупым щыхэткӏэ фызэрыӏыгъ, фызэрыадыгэм фригушхуэу дунейм фытет. Сыт итӏани гупым узэрыхэтым къыуитыр? Сэ зэ первый жыпӏар сщыгъупщэжа. Гупым сызэрыхэтым щхьэ, ой, сэ пэрыжысӏэну Гупым сыт къыуитыр? Вот про себя что ты думаешь? Сыт къыуитыр гупым узэрыхэтым уи уи гум къикӏыр Уи жыӏэ гум къикӏыр адыгэбзэкӏэ. жыӏэ. Адыгэбзэкӏэ. Мыр Хьэбэз телевидениекъым къыздатынэ. Мо дэ Тыркум телевидение Сердар къывэплъынэщи, итӏанэ къывдэз. Мы гупым сызэрыхэтым къызитыр зэныбжьэгъуу дыхэтщ, ныбжьэгъу къэзгъуэта. Итӏанэ дызэрыадыгэм дрогушхуэ. Адыгэ макъамэхэм доуэри, мис мыпхуэдэу дыкъацӏыху, ттрах, цӏыхухэри догъэгуфӏэ уэрэдхэмкӏэ, макъамэхэмкӏэ. Уэлэхьи, сыту хъарзынэ екӏу дыдэм. Къакӏуэ уэ, щӏалэ. Ныги мыпхуэдэ пщащэ дахэм я кум нэхъ ди Къыхэлыдыкӏыу ди щӏалэщ. Розэ мыстым и банэр уэрауэ къысщохъу. Уи цӏэр, унагъуэцӏэр жыпӏэмэ? Сэ Дэмэлейхэ сыращ, си цӏэр Амирщ. Дэмэлей жыпӏащ, ара? Нтӏэ, си къуэш, уэ даурэ ӏэмэпсымэхэр уеуэрэ? Зэман сыкъыщыхыхьам дей си инструментыр гупым хущыщӏэти, си анэм къызжиӏа, кӏуэ еплъ жиӏэри, сигу ирихьри абыкӏэ сыхэта. Иужьэ зэрыхэтрэ илъэс етӏуанэр макӏуэ. Нтӏэ, уэ адыгэбзэ уеуэм ӏэпэпшынэт жаӏэр, ара? ӏэпэпшынэ уеуэ, ара? Уэ нэгъуэщӏ пшынэ, пшынэ хуэдэ гъуэзэджэ уей? Пока сеуэкъым, ауэ зезгъэсэну сыхуейщ пшынэм. Иджыри ущӏалэгъуалэс, уесэн зэман уиӏэс, апхуэдэ мурад уиӏэм уи уасэс уасэ уиӏэм. Нтӏэ, ӏэпэпшынэм дауэ уеплърэ ар? Гъэщӏэгъуэныр зыгуэрщ, ӏэпэпшынэр адрей лъэпкъхэм я ӏэмэпсымэхэм тӏэкӏу зытохуэ, нэхъ интернационал зыгуэр сеплъыкӏэмкӏэ. Псалъэм папщӏэ Туркием саз жаӏэ, мандолин жаӏэ, мыс жаӏэри. А мыстур нэхъ интернационалси, цӏыхухэм нэхъ мысту ялъагъункӏэ хъунси, ар нэхъ нэхъыфӏ пщӏыну яужь уитыну. Тӏэ, школыр къэзмыухыхукӏэ мисынэ, ситынэ ӏуэху икӏэ. Школыр быуха нэужьым яужь ит жызоӏэ сэ. Уи гъащӏэ псокӏэ къомыгъанэ жызоӏэ. Хъуна? Хъунущ, хъунущ. Тхьэм жиӏэм, ара? Нтӏэ, уэрэди жыпӏэ къыщӏэкӏынщ, уи макъыр дахэщи. Хьэуэ, сыту жысӏэкъым. Щыжиӏаи къихуащ. Уэрэдым щыжиӏаи къихуащ. Макъамэ къудей, амэ уэрэд жиӏахэри хэтыр абы гуп дахэм. Макъамэ, нэхъыбэу макъамэ къидгъэкӏыр, ауэ уэрэдми хуэмурэ дыхуокӏуэ. Уэрэди жедгъэӏэну дыхуей. Ар зэрыщӏэр жесӏари мыст цӏыхухэр емызэшу нэхъ еплъын щхьэкӏэ макъамэр хыхьэмэ, уэлэхьи, мыпхуэдэ дахэ дыдэ еуэ ди шыпхъухэм, ди щӏалэгъуалэхэм я макъэ щӏалэгъуалэр къисхынщ, мыстыр я макъхэр дахэ къыщӏэкӏынщи, ари зыгуэркӏэ нэхъ ирагъэбэгъуэну пӏэрэ жызори сыгупсысэр аращ жесӏэр. Нтӏэ, аргуэру фыкъэбгъэцӏыхумэ си гуапэщ. Сэ Джатэхэ сырайщ, си цӏэ Зуридэ. Зуридэ уэ шыкӏэпшынэт ара мыбдеж Пшынэ. Пшынэ къысхуогъэгъу. Нтӏэ, уэри тӏэкӏу дуба хуэдэ хъуащ шыкӏэпшынэ еуам елъытауэ. Пшынэр даурэ, даурэ къыхэпха илъэс дапщэ лъандэрэ яужь узритрэ уеуэрэ, иужькӏэ мыр нэхъ нэхъыфӏ сеуэн схуэдэ, нэхъ иджыри нэхъ сылэжьэн схуэдэ къакӏуэ илъэсхэм теухуауэ гупсысэу уиӏэу пӏэрэ? Жыӏэ, шыкӏэпшыни узэреуэри жыӏэ. Сэ пшынэми шыкӏэпшынэми соуэ. Пшынэм илъэсибл хъуауэ уже соуэ. Дяпэкӏэ сызыхуеджэныр ара, сэри сабийхэр езгъасэу сыхуеджэнырщ, мы илъэсым седжэмэ адэкӏэ сыщӏыхьэнущи, къыкӏэлъыкӏуэ еджапӏэм сабий згъасэу къэзгъэзэжынэ ди школым къыумыгъэзэжи еплъ. Жар зэптыуэ жыӏэж. Япэкӏэ сэ абы сыхуэлэжьэну сыхуейщ. Мы илъэсым гупым сахэтмэ, еджапӏэм сыщӏыхьэну. И апхуэдэу цӏыкӏухэр езгъасэу къэзгъэзэжыну сыхуей. Апхуэдэ мурад уиӏэщ, уэлэхьи хъарзынэм. Уи мурадыфӏхэр Тхьэм къигъэхъулӏэ жызоӏэ. Ныджы гупым и пащхьэр уэращ си гугъэмкӏэ. Пащхьэ жызэри макъамэм и ритмыр иритыр пхъэшращ, ара? Музыкэм теухуауэ сыхэщӏыкӏыу, яужь ситу аракъым, игъащӏэкӏэ зыгуэри сеуакъым, ауэ. Пхъэчрас. Псори зэлъытыжар ара, ар къэувыӏэмэ, псори къэувыӏэну. Нтӏэ, араси, мы гупым и тхьэмадэр уэраси. Ари шыкӏэпшынауэ. Шыкӏэпшынэуи соуэ. А ӏэмэпсымэр къылъыса хъуа мыхъумэ шыкӏэпшынауэ ари. Нтӏэ, дэтхэнэ ӏэмэпсымэхэр уеуэрэ иужькӏэ мы гупым даурэ ухэта хъуа уэри? Сэ си анэм и дэгъусэу музыкальнэм сыздыщӏэтым, макъ дахэхэр щызэхэтхым щӏэупщӏа, мыр сыт хуэдэ макъ жысӏэри. Щӏэупщӏэщ аби, итӏанэ дагъэлъэгъуат, шыкӏэпшынэм зэреуэ, Азэмэт дахэу еуэу зэхэтхщ аби, си анэми сэри цӏапӏэ ди гу ирихьати, сыкӏуэн щӏэздзат абы щыгъуэм. Илъэсищ хъуауэ соуэ. Уэри хъарзынэм. Нтӏэ, а упщӏэр уэри уэстын сыхуейс. Иджы нэужьым нэгъуэщӏ ӏэмэпсымэхэри сэзгъэщӏэнщ жыпӏэрэ иужькӏэ дауэ жезын иджыри шыкӏэпшынэ пшынэ ари иджыри нэхъ дахэу, нэхъ мысту сеуэнщ хуэдэу, нэхъ мыст схъунщ жыпӏэу апхуэдэ гупсысэ уиӏэ? Мы илъэсым седжэну иджыри илъэс къакӏуэми Тяжело. Уи гу илъыр жеӏэ. Мыхэм урысыбзэ къыхагъахуэу псалъэу есащ, адыгэбзэ Ирес къащтэкӏэ щыпсалъэкӏэ ягъэкӏыным, ягъэкӏыным а проблема. Экзамен етту аракъым. Еджапӏэр къэзухми, шыкӏэпшынэр зэи си гум ихунукъым, сыт щыгъуи макъамэ къизгъэкӏынущ. Илъэситӏкӏэ иджыри седжэну, си еджэнри сыухми, абыкӏэ сеуэну сигу ирохь. Си гум изгъэхунукъым. Хъарзынэ. Нтӏэ, мы гуп дахэр Къэсейхьэблэ, Хьэбэз районым къудей, хьэмэ нэмыщӏ къалэхэм мо фестиваль ирехъу, зэхуэсышхуэ ирехъу, концерт хуэдэ программэхэр ирехъу. Апхуэдэ щӏыпӏэхэм кӏуахэу пӏэрэ? Мы сабийхэр куэдым щыӏащ мы илъэсым илъэ Илъэсым и кӏуэцӏым. Мы илъэсым и кӏуэцӏ илъэситӏым жыпӏэ хъуну, илъэскъым. Илъэситӏым и кӏуэцӏ япэ увыпӏэхэр, гран-прихэр къахьу фестиваль куэд хэта, Налшык фестиваль куэдым хэта, Майкоп иджы дыдэ иджыблагъэ хамэ къэрали сыти хэту екӏуэкӏа фестивалым зы гран-при закъуэ щыӏэти, мыхэм къахьри къэкӏуэжа. Иджы дыдэ Агой екӏуэкӏа этнографический фестиваль Шапсыгъым коренных народов Кавказа жэуэ щыту абдей гран-при къахьри иджы дыдэ къэкӏуэжа мазэ хъуакъым къызэрыкӏуэжхэр. Сабийхэр щацӏыху Адыгеймкӏи Къэбэрдеймкӏи дэ ди дежкӏи щацӏыху. Мыпхуэдэ адэкӏэ кӏуэхэу, мыпхуэдэ фестивалым хэтмэ, нэхъ я гур ириту, нэхъ мыр дыӏыгъын хуейщ хуэдэу, нэхъ я гур иритурэ хэтынхэщ, ниги еуэнхэщ, ниги ниги нэужьым нэхъ зыгуэрхэр тщӏынщ жаӏэу я гупсысэм сэбэп хъунщ хуэдэ сыкъыщохъу. Апхуэдэ сыгупсысэри жысӏар пэжу пӏэрэ? Апхуэдэ зыгуэр жаӏа пӏэрэ? Дыхэтар фӏы хъуащ хуэдэу. Жыпӏар пэжщ. Сабийхэр зы кабинетым щӏэсу езыхэр еуэмэ, езыхэр едэӏужу щӏэскӏэ мыхьэнэ иӏэкъым. Апхуэдэкӏэ сабий къыпхуешэлӏэнэкъым. Мы сабийхэр музыкальнэ школэм щоджэхэр. Музыкальнэ школэ, Сидакъ Сулътӏан и цӏэ зезыхьэ музыкальнэ школэм щоджэри, дауэ зэрыжысӏэныр, абы щӏар бгъэлъэгъуэн хуей щӏыпӏэ. Ар умыгъэлъагъуу уэ зыр уедэӏужкӏэ мыхьэнэ иӏэкъым. И зы щӏыпӏэ кӏуэри первое место къахьа, ехъуэпса, иджыри тхуей, нэхъри нэхъыбэж зэращӏэным пылъ. Ар кӏуэуэ къахьу къекӏуэлӏэжмэ, кабинетым нэхъыбэжу мэлажьэ, нэхъри нэхъыфӏыж тщӏыну тхуей, нэхъри нэхъыфӏыжу зэрыадыгэм иригушхуэхэу. Мыхэр музыкальнэ школэм классики еуэн хуейуэ щытщ, ауэ адыгэ нэхъыбэу хуей. Нтӏэ, давай, мис мыбы деуэнщи, итӏанэ адыгэ уэрэд щӏэрыпсу зэдгъэцӏыхун жыпӏэу а зыра къызэрыпхуэгъапцӏэхэр. Все равно адыгэлъыр и пэ къыпфӏокӏуэ. Зэрыадыгэм иригушхуэхэу, дэнэ кӏуэми, нтӏэ, Майкоп кӏуэмэ, дыадыгэ, абыкӏи щыӏэр адыгэ, Майкъуапэкӏи щыӏэр адыгэ. Но. Абдей нэсмэ, щхьэж езым ищӏэфыр ягъэлъэгъуэжри, езыхэр къазэрыхэщым иригушхуэу къокӏуэлӏэжхэр. Зы пэш щӏэскӏэ пхуэӏыгъынукъым сабийхэр. Загъэлъэгъуэн хуей, пщӏар бгъэлъэгъуэжын хуей. Нтӏэ, апхуэдэ я гуапэ мэхъу. Нтӏэ, мы гуп дахэм теухуауэ иджыри жыпӏэну зыгуэрхэр къэнамэ, Ари жытӏэу ди нэтыныр дыухын жызоӏэ. Сыт жытӏэнур? Сабий, сабий нэхъыбэ, сабиифӏ Алыхьым къытщӏигъахъуэхэ псоми, сабийхэр дызгъэгушхуэну, дызэрыадыгэр дгъэлъэгъуэну диӏэр дэ мы сабийхэра. Мы сабийхэм ар ящыдгъэгъупщэмэ, дэри пари диӏэжкъым. Нэгъуэщӏу пхуэгъэлъэгъуэнукъым узэрыадыгэри, и щхьэж и унагъуэ зэрыадыгэр къыжраӏэу, екӏуэлӏэжмэ, мыпхуэдэу зылъэгъуар ехъуэпсэнэщи къэкӏуэнэ, дэ зэпымычу дылэжьэн. Алыхьым тхущӏигъэхьэ. Уэри Тхьэ уигъэпсэу, укъыздикӏамкӏи Тхьэ игъэпсэухэ, псори дызыщ, псори дыадыгэ. Алыхьым псори дригъэфӏакӏуэхэ, дэнэ фыщыӏэми. Фэ абдей фыздэщыӏэм макъамэхэр фэри вгъэкӏуэдкъым. Фэ фи макъамэ абыкӏэ зэхэтхыр деуэну дыпылъщ. Дэ ди дейкӏэ зэхэфхыр фэ фи дейкӏи феуэну пылъщ, сызэрыгугъэмкӏэ. Алыхьым дригъэфӏакӏуэ псори. Тхьэм жиӏэ, нтӏэ, фи зэманыр фыкъыдэптаси, Молэ видеом мы нэтыным еплъхэм теухуауэ фыкъыдэпта хъуаси, Тхьэразэ къыпхухъу жызоӏэ. Дызэрыцӏыхуар икъукӏэ си гуапэ хъуащ. Тхьэм гуфӏэгъуэ махуэмкӏэ, махуэфӏ дахэмкӏэ дызэрыхуригъазэ жызоӏэ. Фыпсэухэ. Къакӏуэ уэ, къакӏуэ. Гупхэми, макъамэ гупхэр ирехъу, гъуэзэджэм теухуа гупхэм ирехъу, я солистхэр Нэхъ иужьыпӏэм къокӏуэхэри, мы гупым и солистыр нэхъ ӏэзэр мырауэ сыкъысщохъу. Уэращ сэ къысхэсхар мы гупым я нэхъ дахэр, нэхъ ӏэзэр, нэхъ гъуэзэджэ зиӏэр. Упсэу. Уи цӏэр, уи унагъуэцӏэр жыпӏа? Шэрджэс Зарэ. Рая. Шэрджэс. Зарэ. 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 Сэ жьы сыхъуа си тхьэкӏумэр тӏэкӏу мыс аращ Зарэ. Зарэ, уэ даурэ ухетрэ мы гуп дахэм? Зыгуэрхэм уеуэрэ, зыгуэрхэр жыпӏэрэ? Шыкӏэпшынэ соуэр. Ау, шыкӏэпшынэ. Даурэ, даурэ къыхэпха шыкӏэпшынэр? Шыкӏэпшынэр нэхъ Дахэу щытщ, нэхъ макъамэр нэхъ къокӏыр, псори зэхыбохыр, нэхъ сигу ирихьати къыхэсха. Уи анэ и адэр кърита мыр уеуэнущ жаӏэу ахэр унафэ къищтэу къыхэпхакъым. Ара уэ уи гум къикӏыу къыхэпхауэ сызгуращ, ара? Упсэушхуэ жызоӏэ. Нтӏэ, усэи уеджэнущ уэ си гугъэмкӏэ. Уеджэмэ си гуапэм, Ули. Сыкъеджэнущ усэр. Зытхар Бемырзэ Мухьэдинщ. И цӏэр адыгэ пщащэ нэсым. Тамбукъан гуэлым и ӏуфэм къыщыкӏ къамылу зэкӏуж. Зи ӏупэ цӏыкӏухэр къэгуфӏэм, ӏущхьэ гъэгъауэ зэӏуж. Бланэм и кӏуэкӏэр зи кӏуэкӏэ. Вагъуэ нэхъ лыдыр зи нитӏ, зи набдзэ фӏыцӏэ зэхэкӏэр мазэ къурашэ цӏыкӏуитӏ. Етӏысэхамэ тхьэрыкъуэ, зиукъуэдиямэ аслъэн, лэгъунэ нысэу тхьэрыӏуэ зыхуищӏа щауэм ӏуплъэн, зи щхьэцыр къущхьэхъу псыкъелъэ, зи щӏыфэр къэжэр бжьэхуц, гухэлъым къыщигъэделэм акъылыр зи шэпэӏудз. Жыжьэу иреӏу уэ уи фӏыщӏэр, щауэхэр изу уи ужь, къанжэм и фӏыцӏэр зи фӏыцӏэ, къанжэм и хужьыр зи хужь. Машаллахь, машаллахь, жызоӏэ. Упсэу, упсэу. Ди программэм и ипэ псалъэр уэ жеӏэ ухуейм. Псоми сэлам фызох. Молэ видеом амалыншэу феплъ хуэдэ зы рекламэ щӏы. Молэ видеом феплъ, адыгэбзэр фхъумэ, бзэмкӏэ фыпсалъэ. Мыбы и щӏыӏум зыгуэр жытӏэну хъунукъым.